Famia Obersi a pidi pa traha un dokumental riba e burikonan di Boneiru. E konosido Boy Antoine a hasi e investigashon nesesario i a drenta den e pueblo pa puntra e pueblo mes riba e funshon di burikonan. Alvin Obersi no ta un persona deskonosí na Boneiru, e ta kere den e potenshal di e pais i e lo defendé esaki te na unda ku e por, mustrando ku echos. Mi a pidi Boy si e por traha un documental realmente over dje buricunan. Ami ta stima buricu pasobra na chikitu mi a lanta cu buricu, mi ruman homber aki tambe ke men nos tur dos a lanta cu buricu y buricu ta un cos masha importante mes pa nos den nos hubentud y y t'esey ta un mi tin pasion pa buricu y es mas ora mi a comprende cu tin e plan cu tin pa elimina buricunan di Boneiru pa binti trinta eynana mi di no mi mester drenta mi mester apoya mi ruman y tambe el pa bo sa pa pa bringa e kos aki. Anto foral ora yega na bisa tipo di kosnan manera por ehèmpel pishi ku pupu di buriku ta daña refnan. Burikunan tin 500 aña riba e isla aki. Nos tin e mihó refnan ku tur e otro islanan ku no tin buriku. Ke men no no bini ku kosnan ku no ta klòp. Bo manera ke men esei ta e konan ku eigentlik a trigger mi ku mi ta bisa no no por no por gaña riba e burikunan. Loke ta un realidat, turista ta bishitá un pais òf isla pa su kultura i su hendenan. Den e kaso aki, e buriko tambe ta forma parti di e kultura di Boneiru i ta keda na nos pa demostrá esaki. E ta e ta un kultu e ta un kultura, e ta parti di e kultura. Manera Boy mes su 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 dokumental ta bisa, e ta heritage. E ta un kos ku ta parti di nos kultura. Bo no por kit'é for di nos. Bo komprendé? Anto e kos aki ta un valuable asset, un asset masha importante mes pa Boneiru, pa bo por propagand'é, pa bo por bisa ku bo tin e wild ass donkeysnan ku ta extinct na su pais natal. Anto nos tin nan. Anto e kos aki ta un kos masha grandi mes, ke men si nos usa nos kabes bon, TCB por ehèmpel, òf nos nos tur boral parti turismo nos por hasi bon probecho di esaki. Bo mane i ta un kos masha great mes. Segun Alvin Obersi, Hulanda ta kere den kultura, pero e problema di mas grandi ta ku Hulanda a risibí informashon robes riba e historia kultural di buriko na Boneiru i awor ta implementá un lei ku lo perhudiká e isla. Kaso ki Hulanda ta kere fuertemente den kultura. E ta kere fuertemente ku nos tin ku develop e isla aki den un den un forma kaminda ku kultura i nos hendenan tin hopi di haber ku e isla. Anto e problema ta ku nan a haña informashonnan robes. Anto basá riba e informashonnan robes ta tuma desishon. Anto ta p'esei nos a laga traha e dokumental pa mustra nan ku no, sòri, bo sta tuma bo sta ta tumando desishonnan robes, anto ku esaki mira e realidat, esaki ta nos realidat. Bo mane i Boy ta un hòmber por ehèmpel ku ku semper mi ta tin masha rèspèt mes p'e pasobra e ta bisa e kos manera e ta. E no ta bai bisa e ta bai tuma parti pa esaki ni tuma parti pa esaya. E mes i bo mes ta mira e dokumental e mes ta papia pa su mes. I nos tin dokumentonan tambe ku nos burikunan ta Nubian ass, nan ta di e famia ei. Aunke ta 500 aña pasá nan nan di mas aña ku tur hende ki riba nan. Bo manera nan ta tetei tur kaminda ora kaminda promé ku a traha kas, promé ku a traha tur kos, nan ta tatei. Awor pakiko bo ke eliminá nan? Mi ke meni Ta tristu, awor nos ta bisa, El tin un plan masha masha great mes, anto e plan aki bai ehekut'el no. Bai ehekut'é ta resolvé tur hende su problema. Bonaire Donkey Protection Legend Foundation ta spera ku gobièrnu mira importansha di e kultura di buriku na Boneiru i ku ainda por kambia esaki den Tweede Kamer promé ku e lei pasa pa Boneiru ehekutá. Si no logra esaki, Boneiru poko poko lo pèrdè su identidat komo Boneiru den e rumbo ku Hulanda ta stipulá sin skucha e pueblo boneriano mes. Pa Dutch Caribbean TV, ami ta Farah Boekhout.